Now we are now deep here in village we are in Rwampara and we are showing you oku orikubaasa kuriisa ente otaine binyaatsi. So noobaasa kuriisa ente nka ina ninga itaano kandi orikuziriisa ebitumba ebi ahabw'okuba ente ebi ebitumba nibiba birimu amaizi nibiba nibi containinga water so ku orikuteekamu omwonyo ninga shi salt neeba eri nka mahunde ahabw'okumanya Runyankore so noshanga ente zaarya kandi waatunga ente ekintu kyaza So egi niyo they are feeding also like person being kugira ngu feeding nanka. Media so now we are bringing you how to feed cows waaba otaine bishaka nobaasa kureeberera ota ente kandi zikabaho okashanga ekintu wakiteera waaba omuriisa kandi wafuna aha sente naiwe okaba omuroodi so so hati Nokwata ebitumba so ebi ebibatemaho ebitookye otematema so okimara kutema ente zo zirya notekamu omwonyo mukye ogwo gwakatwe. Agandi agandi toine shonga hati eki oriyo nokora nikyo bakweta ki oriyo nokora ki eshaaha ezi oriyo nokora ki nokora busha nokora ki notemera ente ebitumba so ente nizirya ebitumba haine ekindi ekyokugaitamu ninga just tihaine ekyokugaitamu tokutamu nkomwonyo ninga ki okay okay bless vidiyo ekaba etakwenda kuba mpango egi nokugikama nokugikama reka ninza kukubuuza. Yes nogamba ki bro? Amagara. Amagara gari gye? Amazina nigo? Amazina ninye Alex ningashi MC Ariku. Eryo kama okaryegyera hi? Okukama itwe turi bato tukakurira omu nte mbwenu tukakura nk'abahima bonyine. So mukakura eri culture? Ahakuba muzeeyi akaba aine ente nyingi munonga. So okakura ori Nkakura ndi omuhima mbwenu. Mbwenu naiwe noyenda kuba nka big nose okabonayo abahima. So hati twaba nitukwata ekyokugira ngu omuntu nabaasa kuriisa ente kandi ataine binyaatsi namunonga nk'obwire bw'omushana kandi abaingi baabaire batakumanya skill ninga ente nizibaasa kurya zita. So niyo documentary ei twaba turiho kandi nitwareeba omukuru oriya nagyezaho kukora kukwata ebitumba akatema kandi ente nizibaasa kurya zihaaga ebitumba just? Munonga munonga tokubireeba ebi tokubinyiriire. Mbwenu egyo eri omuze kwema ahabw'ebitumba ebyo. Oriya nogireeba. So nikimanyisa ngu waaba oine waaba oine nanka waaba oine ebitumba byawe oine orutookye rwawe noobaasa kuryaho kandi n'ente ziryaho. Kasha hati nikyo orikureeba hati nooreba nk'egi nte ei ndimu ninkama omu ninza kwihamu lita 10. Hati lita 10 kandi nizirya ebigogo ebyo. Nizirya ebigogo ebyo. Mbwenu noreeba. So abahingi bahinge bareke kweganya omushana. Bareke kugira ngu ebitookye tibyine katare kubanga ebitookye noihamu n'ery'ente oihamu ebigogo. N'ery'abantu. N'abantu barya. Okay Musiyareku webare emirimo. Mwebare kunteeka Ankole Media, TMC mwena nimbakunda munonga Super Promotions. Hariho n'ogundi omukutu nibagweta Oweitu Africa TV. Oweitu Africa TV, Jah bless. So eki nikyo ekibakweta cow rearing kandi ninga shi cattle keeping kushanga notunga ente kandi noziriisa ekintu ekibakweta ebitumba kandi otunga noreeba. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.